Утса мар вӗҫсе ҫитесчӗ хаклӑ тус-тӑван патне, юр пӗрчи пулса ӳкесчӗ, парнелесчӗ чӗрешӗне. Сывлӑх сунатпӑр хаклӑ телекуравҫӑсем, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе халех паллаштарӑпӑр. Наша дочь Эльвира Витальевна Филиппова, по мужу ныне Архипова, родилась 4 декабря 1971 года в деревне Нижние Елыши Аликовского района. У нее в этом году юбилей. Окончила она Яранское медучилище, стала фельдшером. Ныне работает и проживает в Чебоксарах. С мужем Рудольфом Тимофеевичем вырастили сына и дочь. Сын давно обзавелся своей судьбой, дочь пока еще студентка. Мы поздравляем Эльвиру с днем рождения. Желаем ей крепкого здоровья на многие-многие годы счастливой жизни, успехов в работе, любви и счастья. Самыми добрыми пожеланиями семьи Филипповых, Архиповых, Никифоровых, Смирновых, Анисимовых, Сатья, многие-многие родственники. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса хамӑрӑн аппана, асанне, кукамая, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Галина Валентиновна Московскаяна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Галина Валентиновна Тутарстан Республикинчи Аксу районне кӗрекен Федоровский поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Вунтӑваттӑмӗш профтехучилищӗра штукатур-маляр профессине алла илнӗ. Вӗренсе тухсан Шупашкарта, кайран Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫленӗ. Ҫакӑнтах вӑл Куславкка район каччипе Николай Московскипе ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑл та пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Пирӗн аппа сӑпайлӑ, питӗ ӗҫчен маттур хӗрарӑм. Пире шӑлӗсемпе йӑмӑкӗсене, ачисене, мӑнукӗсене, тӑванӗсене пулӑшма нихӑҫан та ӳркенсе тӑмасть. Яланах тарават кӗтсе илет. Сӗтел хушшине лартмасӑр кӑларса ямасть. Эпир ӑна юрататпӑр, хисеплетпӗр. Вӑрӑм ӗмӗр ӑнӑҫу телей сунатпӑр. Ӗмӗчӗсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ытарайми эсир пурте паян Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче Пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене Пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Паянхи пирӗн юбиляр Антонина Михайловна Лисова Елчӗк тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче 1931 ҫулта декабрӗн пиллӗкмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. 1956 ҫултанпа Михаил Ивановичпа ҫемье ҫаврӑннӑранпа Шӑмалак ялӗнче мӑшӑрӗпе ҫаврӑннӑ ӑшӑ йӑвара ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Мӑшӑрӗпе вӗсем пӗр-пӗрне килӗштерсе пӗр харкашусӑр туслӑ пурӑннӑ. Чашӑк-тирӗк те шакӑртатман ҫак ҫуртра. Таса юрату вӑй илсе чӗресене вутпа ҫунтарнӑ вӑхӑтра Лисовсен ҫемйинче хӗрпе ывӑл Людмилӑпа Валерий ҫуралаҫҫӗ. Юратуллӑ туслӑ телейлӗ ҫемьере савӑнӑҫлӑ кунсем хуҫаланаҫҫӗ. Часах ачисем хӗрпе ывӑл та ҫитӗнсе ҫитеҫҫӗ. Анчах Антонина Михайловнӑн мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗх ҫутӑ тӗнчипе сывпуллашать. Йывӑрлӑх тенӗ пурнӑҫлавне ачисемпе пӗрле шав тӑвалла туртать Антонина Михайловна. Мӑшӑрӗсӗр, аттесӗр тӑрса юлсан та анне пуҫне пачах тусман. Ҫанӑ тавӑрса пӗр ывӑнми, пӗр канми колхоз уйӗнче ӗҫленӗ, ачисемшӗн тӑрӑшнӑ. Хӗрӗпе ывӑлӗ ял илемне, Шӑмалак вӑрманне юратнӑран амӑшне пӗччен йывӑр та тунсӑх пуласран ялта пӗччен пӑрахса хӑварман. Вӗсем яла юлма, ялта пурӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫак ялтах ӳссе ҫитӗннӗ, пӗрле выляса ӳснӗ йӗкӗте Венедикта качча тухать Людмила. Валера та ял хӗрне пултаруллӑ хӗрачана Валентинӑна алран вӗҫертмен. Вӑхӑт иртнӗҫем Антонина Михайловнӑна ултӑ мӑнук хӗрсем парнелеҫҫӗ ывӑлӗпе хӗрӗ. Эпир чунтан юратнӑ аннене, асаннене, кукамая мӗнпур ырӑ кӑмӑлтан хисеплесе 90 ҫулхи юбилее ячӗпе саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх, ырлӑх та савӑнӑҫ, вӑй-хал сунатпӑр. Эсӗ, анне, Антонина Михайловна, ал усса лармастӑн, ал ӗҫ тума юрататӑн. Алса чӑлха ҫыхатӑн, минтер пичӗсем, сӗтел сармисем тӗрлӗ тӗслӗ ҫипсенчен илемлетсе, чӗнтӗрлесе ҫыхатӑн. Мӑнукӗсене кашни килмессерен парнелесе савӑнтаратӑн. Эсӗ кӳршӗсемпе туслӑ, ял-йышпа тараватлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ ҫын. Сана хисеплетпӗр, юрататпӑр, сывлӑхна упрама хушатпӑр. Кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. 1931 ҫулхи декабрӗн пилӗкмӗш кунӗнче Антонина Михайловнӑн юратнӑ тӑхлачи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Раиса Петровна Львовӑн ҫуралнӑ кунӗ. Раиса Петровна сире те 81 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Нихӑҫан ан чирлӗр, ан ватӑлӑр, нумай-нумай ҫул сывлӑхпа пурӑнӑр. Аннесем, пултӑр сирӗн сывлӑхӑр таса, тапса тӑтӑр ҫӑлкуҫла. Пурӑнсамӑр эсир ыр курса, ачӑрсемпе, мӑнуксемпе савӑнса. Саламлаканӗсем хӗрӗ Людмила тата мӑшӑрӗ Венедикт тата виҫӗ хӗрӗ ҫемйисемпеле, Валерий ывӑлӗ мӑшӑрӗпе Валентинӑпа тата виҫӗ хӗрӗ ҫемйисемпеле тата вӗсен пысӑк юрату ҫеҫкисем, ултӑ мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Ачалӑха тепӗр хут таврӑнасчӗ, Чупасчӗ ем-ешӗл сукмакӗпе. Анне чӗрҫи ҫине пырса ларасчӗ, Лӑпкасчӗ ачаш ҫеҫ хулпуҫҫине. Эпир атте-анне сыва чухне Пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Ҫамрӑклӑх сисӗнмесӗр вӗҫсе иртрӗ. Ҫаврӑнса пӑхми чупаҫҫӗ вӑхӑтсем. Пурӑнав ҫутне никам тытса чараймӗ. Ытла кӗске-ҫке ун тилхеписем. Эпир атте-анне сыва чухне Пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Сывлӑмшӑр ҫиле улӑхпа чупасчӗ, Ҫыхасчӗ пуҫ кӑшӑлсӑр чечекрен. Вӑрман уҫланкинче ҫеҫке пухасчӗ, Парнелесчӗ аннене кунсерен. Эпир атте-анне сыва чухне Пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Асамлӑ ҫутӑ кун ытамӗнче Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ аннене, мӑшӑра ытарайми кукамая хисеплӗ асаннене Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Валентина Семеновна Ивановӑна 75 ҫулхи юбилейпа чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсем каласа чӗререн саламлатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ирхи сывлӑм пек таса сывлӑх, хур кайӑк ҫулӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ шыв пек иксӗлми вӑй-хал, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм. Ҫак кунсенче аттепе Алексей Тимофеевич Ивановпа ҫемье ҫавӑрса алла-аллӑн пӗрле пурӑнма тытӑнни 50 ҫул ҫитрӗ. Вӗсем пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерсе ҫитӗнтернӗ. Эпир аттепе аннене малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе яланхиллех пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса, килӗштерсе пурӑнма, мал ӗмӗтпе хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ та канлӗ ватӑ сунатпӑр. Турӑ панӑ кашни кун сире хаклӑ ҫыннӑмӑрсем савӑнӑҫ, ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Сӑн-питре сархиве шевле вылятӑр. Мӗнпур ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗччӗр. Тавтапуҫ сире аттепе аннеҫӗм, пире тӗрӗс-тӗкел тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн, ӗҫпе те сӗнӳ-канашпа пулӑшнӑшӑн, хавхалантарса пынӑшӑн. Чи илемлӗ сӑмахсем калатпӑр, чӗререн сире сума суса, ырлӑх-сывлӑхпа телей сунатпӑр, пурӑнсамӑр ӗмӗр савӑнса. Ӑшӑ салампа ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑран та хаклӑ, чунтан юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, пирӗн аттепе анне, Елчӗк районӗнчи Тип Тимеш ялӗнче пурӑнакан Вениамин Михайловичпа Лидия Макаровна Карповсем ҫак кунсенче 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑваҫҫӗ. 48 ҫул ӗнтӗ аттепе анне пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, упраса, килӗштерсе, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пире, пире хӗрне, Надеждӑна, Верӑна, Любове, Антонинӑна, Ольгӑна кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ. Пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Кунран-кун эсир пире ырӑ тӗслӗх кӑтартса пыратӑр, пурнӑҫра мала пурӑнма хавхалантаратӑр. Ытарайми аттеҫӗм, тавах сана кил тӗрекӗ пулнӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пире пӗрмаях пулӑшма тӑрӑшнӑшӑн. Утӑмсерен ырлӑх пултӑр санӑн, пусӑмсерен пурлӑх. Санри хастарлӑхпа вашаватлӑх, тараватлӑх, кӑмӑл пуянлӑхӗпе чун илемӗ. Ҫын хушшинче хисеп ан иксӗлччӗр. Чунпа ҫамрӑк пул яланах, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр килӗшне упраса пурӑн. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пурри пирӗншӗн телей. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те вашават, мал ӗмӗтлӗ пул. Эсӗ пире ачусене ҫуллахи хӗвел евӗрех ӑшӑтса пыратӑн. Сан ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳ, ӑшпиллӗхӳ пире хавхалантарать, пурӑнма вӑй-хал парать. Кашни ҫӗнӗ кун сан савӑнӑҫлӑ самант, ырӑ пулӑм илсе килтер. Хаклать типӗ анне, эпир сире ҫак сумлӑ уявпа саламласа тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Татах та нумай-нумай ҫул чирлемесӗр, чунпа ватӑлмасӑр пурӑнма сывлӑхӑрсем ҫирӗп, ӗмӗрӗрсем вӑрӑм, телей сукмакӗ такӑр пултӑр, кӗреке тулли тус-тӑван пултӑр, сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, ял-йышпа тӑван-пӗлӗш хушшинчи хисеп ан иксӗлтӗр. Пирӗн юратупа тимлӗх вара сире куллен-кун телей те савӑнӑҫ кӳрсе пытӑр. Ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланччӑр, телей курки тулли пултӑр, эпир сире юрататпӑр. Эсир пуртан эпир телейлӗ. Ӑшӑ салампа пилӗк хӗрӗ, кӗрешӳсем, пилӗк мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе хисеплерен те хисеплӗ, ылтӑн-кӗмӗлтен те хаклӑрах, хӗвелтен те ӑшӑрах, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ, юратнӑ аннене, асаннене кукамая. Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗнче пурӑнакан Лидия Ивановна Антоновӑна 80 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Юратнӑ анне, тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас та ырӑ чунпа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн, аннеҫӗм. Эсӗ пире яланах кирлӗ канашсем паратӑн, йывӑр самантсенче пулӑшатӑн, мӑнукусем ҫине пӑхса савӑнатӑн, кукамай асанне ӑшшине парнелетӗн. Эсӗ уйӑх пек ҫутӑ, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса савӑнса пурӑн. Саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр ӑш-пиллӗ хӗвел, саншӑн саркайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр. Сунатпӑр сывлӑх та пысӑк телей. Ҫавӑн пекех нумай пулмасть пирӗн аттен те Виталий Александрович Антоновӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Эпир ӑна виҫесӗр телей, ҫирӗп сывлӑх, чунра ӗмӗрхи ҫамрӑклӑх тата мӗнпур ырӑх сунатпӑр. Тавах сире аттепе анне пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, вӑй-хӑватӑра шеллеменшӗн, яла час-часах килсе ҫӳрейменшӗн, йывӑр самантсемшӗн каҫарӑр пире. Чун-чӗререн ыталаса, чунтан юратса саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑванӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ наци телевиденийӗ. Эпир Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хаклӑ та юратнӑ аннене Валентина Ивановна Смирновӑна 61 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Пурнӑҫ пӗр тикӗс килмест. Йывӑр самантсем те, лайӑх вӑхӑтсем те чылай пулнӑ. Анчах та пуҫа усса ларман пирӗн анне. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала утнӑ. 37 ҫул республикӑн стоматологи больницинче ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе икӗ ача, Андрей ывӑлӗпе Вероника хӗрне пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Эпир ачисем аннене пире пӗлӳ илме пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫри самантсене тӗрӗс йышӑнма вӗрентнӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма хал парса тӑнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Паян аннеҫӗм тивӗҫлӗ канура пулин те Костьӑпа Никита Катя мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, ҫӗр ҫинчи мӗн пур лайӑххи пурте сана валли пултӑр. Япӑххи айккипе иртсе ҫӳретӗр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, сывлӑху ҫирӗплентӗр. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма вӑй-хал сунатпӑр. Чунтан ыр сунса илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Выртать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ. Ҫутӑ кун ҫути пурне те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ҫак кӑмӑллӑ ҫыру Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Геннадий Иванович Искачкин ячӗпе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна тата унӑн ҫывӑх ҫыннисене сенкер экран ҫывӑхнерех пыма ыйтатпӑр. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа хаклӑ ҫыннӑмӑра 80 ҫулхи юбилейпа саламлама васкатпӑр. Пирӗн атте хӑйӗн тӑван ашшӗне курса та ӗлкӗреймен. Ҫемье пуҫӗ тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ. Амӑшӗ ӑна пӗчченех ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. 1960, 63 ҫулсенче Польшӑра ҫар хӗсметӗнче пулнӑ. Салтакран килсен шофера вӗренсе тухнӑ. 1964 ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ. Малтан ял хуҫалӑх техникинче, каярах ӗмӗрӗпех колхозра, Батыревский хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва подстанцинче ӗҫлесе кайнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн атте нумай тав хучӗсене, хисеплӗ водитель ята тивӗҫнӗ, тӗрлӗ медаль илме пултарнӑ. Сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинчен анман та темелле. 1966 ҫулта аттепе анне ҫемье ҫавӑрнӑ. Анна Алексеевна мӑшӑрӗпе паян та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ачине, пӗр ывӑлӗпе тӑватӑ хӗрне пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратма пултарчӗҫ. Паян сакӑр мӑнукӗпе йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Пушӑ лармаҫҫӗ вӗсем, ҫирӗп хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Ял-йышра та, таврара та хисепре. Эпир те, ачисем, час-часах тӑван яла ҫитме тӑрӑшатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, асатте, кукаҫи. Сана мӗн тери юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа каласа та пӗтереймӗпӗр. Аннепе иксӗр пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсир яланах пирӗнпе юнашар. Яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пулӑр. Эсир пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Турӑ сирӗн кун-ҫула ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытӑр. Пурнӑҫӑр асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр. Сана сумлӑ уявпа саламлатпӑр, сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Саламлаканӗсем Анна Алексеевна мӑшӑрӗ, Юрий ывӑлӗ, Светлана, Альбина, Ирина, Галина хӗрӗсем, кинӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Куҫа хупатӑп, ҫывӑрас тесен ҫук тӗлӗк мар куратӑп чӑннине. Ем-ешӗл курӑклӑ урам умра, Ҫӑлкуҫ йӗри-тавра кашлать йӑмра. Ҫӑлкуҫ йӗри-тавра кашлать йӑмра. Ку тӑван ялӑм манӑн тахҫантан пахунта пулман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан ӑна куратӑп эп ялан. Ӑна куратӑп эп ялан. Утатӑп пек, чупатӑп сукмакпа, умра чуна чи ҫывӑх ҫурт ларать. Урамалла пӑхать тӑват чӳрече, Пӑхмасть-ши ман аннеҫӗм вӗсенче? Пӑхмасть-ши ман аннеҫӗм вӗсенче? Ку тӑван килӗм манӑн тахҫантанпах унта пулман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан ӑна куратӑп эп ялан. Ӑна куратӑп эп ялан. Ку тӑван килӗм манӑн тахҫантанпах унта пулман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан ӑна куратӑп эп ялан. Ӑна куратӑп эп ялан. Куҫа хупатӑп ҫывӑрас тесе тӗпелте кукӑль пӗҫерет анне. Кил-ҫурт тӗреклӗ тӑтӑр-ха тесе ӑсталли пӗрмай шакать атте. Ӑсталли пӗрмай шакать атте. Атте-аннеҫӗм манӑн тахҫантанпах сире курман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан сире куратӑп эп ялан, сире куратӑп эп ялан. Атте-аннеҫӗм манӑн тахҫантанпах сире курман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан сире курасчӗ ман ялан, сире курасчӗ ман ялан. Раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Любовь Львовна Васильева 50 ҫул тутарчӗ. Эпир аслӑ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, юратнӑ мӑшӑрӗ, тӑванӗсем ҫывӑх ҫыннӑмӑра саламласа ӑнӑҫу, килӗшӳ, юрату сывлӑх сунатпӑр. Любовь Львовна Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен Шупашкар хулине аслӑ пӗлӳ илме килнӗ, экономика факультетӗнче пӗлӳ пухнӑ. Ултӑ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн Ҫӗпӗре, Ханты-Мансийск тӑрӑхне Сургут хулине ӗҫлеме тухса кайнӑ. Халӗ те бухгалтеринче вӑй хурать. Лайӑх ӗҫлесе пынӑшӑн Любовь Львовнӑн сӑнӳкерчӗкне Хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Унӑн ячӗпе илемлӗ сӑвӑ та парнелеме ыйтас килет. Чӑваш, эсӗ килнӗ ҫӗр ҫине, тӗлӗнтерме ҫут тӗнчене, ырӑ кӑмӑлпа туссем тупма, телейлӗ ӑнӑҫлӑ пулма. Чӑваш, эс килнӗ ҫӗр ҫине, шӑрантарма чун юррине, чӗлхе вӑйне туйса тӑма, атте-анне пилне тӑсма, чӑваш эскине ҫӗр ҫине ҫитӗнтерме паттӑрсене, хӑюлӑхпа хӑватланма, тӑванлӑхпа пуянланма, ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫакаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телейсене ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать, такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Черетлӗ ӑшӑ салам Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Павлович Михайлова савӑнтарма васкать. Ҫавӑнпа та сенкер экран ҫумне патнерех пыма ыйтатпӑр. Сывӑ-и, юратнӑ чӑваш наци телевиденийӗ. Эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, савнӑ аттене, хаклӑ асаттене тата кукаҫине Кӗлӗмкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Павлович Михайлова сумлӑ юбилейпа 65-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Пирӗн атте ҫав тери маттур ҫын. Унӑн аллинче ӗҫ вӗрет, пире те ачисене пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне вӗрентрӗ. Николай Павлович тус-тӑван хушшинче те ял-йышра та пысӑк хисепре. Пурнӑҫ тӑршшӗпех яваплӑ предприятисенче шофер пулса тӑрӑшнӑ, профсоюз ӗҫ-хӗлӗнче те, тӑван ялти колхозра та, пушар хуралӗнче те хӑйӗн ырми-канми ӗҫӗшӗн хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Техникӑпа кӑна мар, купӑспа та туслӑ Николай Павлович. Ҫемьере кашни уяврах купӑс тӑсса кӑмӑл туличчен юрлаттарать те ташлаттарать юратнӑ тӑванӗсене. Пирӗн атте ҫемье тӗрекӗ. Савнӑ аннепе Любовь Серафимовнӑпа пурнӑҫ тӑршшӗпе алла-аллӑн утаҫҫӗ вӗсем. Тӑванӗсене, ытарайми пилӗк ачине тата мӑнукӗсене яланах тарават кӑмӑлпа ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр утма ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппи пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Хурлӑх мӗне пӗлмесӗр, кулянмасӑр, чирлемесӗр ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Тури сана вӑрӑм кун-ҫул тата таса сывлӑх пиллетӗр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнса пурӑнсам. Эпир сана кӑмӑлтан ыталатпӑр. Хамӑр юратнине пӗлтерсе ӑшӑ салам яратпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ тата ачисем, ытарайми мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсемпе хӑти тӑхлачисем. Пирӗн пата хӑнана тӑвансем, кӳршӗсемпе килекене килӗҫ хурӑнташсем. Мӑнуксен самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе Турӑ килсе йӑтать, ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пӗлен. Пирӗн аппа Галина Трофимовна Ядошкина хӗр чухнехи хушамачӗ Лукина Красноармейски районӗнче Тусай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Упӑри вӑтам шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Каярахпа Шупашкарти училищӑна куҫнӑ. Алла медицина сестрин дипломне илнӗренпех ҫак ӗҫре вӑй хучӗ вӑл. Йыснана Юрий Петровича Шупашкарти трактор заводӗнчен инҫетри Якути ҫӗрне ӗҫлеме ярсан пӗр шутласа тӑмасӑр пӗрле илсе кайрӗ. Унта 28 ҫул ҫынсене сиплес енӗпе тимлерӗ. Мӗн каламалли ӗнтӗ, пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулмарӗ Галӗн. Мӑшӑрӗ йывӑр чире пула ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ывӑлӗпе хӗрӗ ачалах ашшӗсӗр, аппа вара упӑшкасӑр, пурнӑҫ тӗрекӗсӗр тӑрса юлчӗҫ. Мӗн пур вӑй-халне ачисене вӗрентсе кӑларасси, вӗсене ура ҫине ҫирӗп тӑратасси ҫине ячӗ Галина Трофимовна. Мухтав Турра, Алексей та, Надежда та аслӑ пӗлӳ илчӗҫ, ҫемьеллӗ ача-пӑчаллӑ пулчӗҫ. Алексей кукаҫи пулма та ӗлкӗрчӗ. Халӗ аппа Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнать. Унти сывлӑшпа, ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленет. Юлташ хӗрарӑмсемпе вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерет. Эпир, пӗртӑвансем, телефонпа тӑтӑшах калаҫса тӑратпӑр, пӗр-пӗрин кӑмӑлӗпе, сывлӑхӗпе интересленетпӗр. Декабрӗн пиллӗкмӗшӗнче Галина Трофимовна Яндушкина 70 ҫул тӑрать. Ҫак ятпа эпир аппӑшӗ Людмила, йӑмӑкӗсем Светлана тата Роза, кинӗ Вера хамӑрӑн ачасемпе пӗрле ӑна сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, телейлӗ те вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пире мӗн ҫамрӑкран яланах пулӑшнӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫак салам ҫумне Галина Трофимовнӑн ачисемпе мӑнукӗсем, ытти тӑванӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ытарми хурт купӑс сасси, Хӗвӗсем юрлаҫ юрату юрри, Ҫутатать кӗмӗл уйӑх ҫути, Ташлама чӗнет ташӑ карти. Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи, Шапласа ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи, Шапласа ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Асамлӑ вут купӑс сасси, вылянать авра купӑс пӗрми, чӳхенсе ларать ыраш пусси, хаваспа ӗҫлет тӑван ӗрми. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑпласа ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑпласа ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и, ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и? Ҫунатлӑ вут купӑс сасси хӑй патне чӗнет асам тӗнчи. Кӑмӑла ҫӗклет уҫать яри, епле аван-ҫке тус нумаййи. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Мӑшӑра аттене хуньӑма кукаҫине Патӑрьел районӗнчи Шӑхаль ҫӗрӗнче пурӑнакан Николай Петрович Сефейкина 70 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн атте раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче Шӑхаль ҫӗрӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫемьере маларах тӑватӑ хӗр ҫуралнӑ, пиллӗкмӗш вара арҫын ача пулнӑ. Ҫавӑнпа ӑна пурте юратса пӑхнӑ. Атте аса илнӗ тӑрӑх, вӑл мӗн пӗчӗкрен кӗвӗ юрӑ енне туртӑннӑ. Ултӑ ҫултах купӑс калама тӑрӑшнӑ. Купӑсӗ йыснӑшӑн пулнӑ пирки час-часах алла илсе кӗвӗсем кӑларма тӑрӑшнӑ. Ҫапла вара хӑй тӗллӗнех кӗвӗсем хайлама вӗреннӗ, никам вӗрентмесӗрех. Малашнехи пурнӑҫне те атте ҫак инструментпах ҫыхӑнтарнӑ. Турхан ялӗнчи вӑтам шкула вӗренсе пӗтерсен 1969 ҫултах Аслӑ Чемен ялӗнчи клубра заведующи пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫакӑнти халӑха юрӑ-ташӑ кӗвӗ тӗнчине ертсе кӗнӗ, тӗрлӗ уявсем йӗркелеме пулӑшнӑ. 1970 ҫулта Шупашкар хулинчи халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче баянистсен курсне пӗтернӗ. Аслӑ Чемен ялӗнче ӗҫленӗ чухне атте пулас мӑшӑрӗпе Александра Васильевнӑпа пирӗн аннепе паллашнӑ. Чипер хӗре вӗҫертесшӗн пулманнипе ҫирӗмрех мӑшӑрланнӑ. Раштав уйӑхӗнче туй кӗрлеттернӗ. Ҫапла вара 50 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе, юратса пурӑнаҫҫӗ, тӑватӑ хӗр ӳстерчӗҫ, тӗрӗс воспитани парса вӗренсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шӑхачри йывӑҫ япаласем тӑвакан комбинатра тӑрӑшнӑ. Эпир хӗрӗсем Светлана, Алена, Надежда, Ольга пурте мӑшӑрлӑ. Атте-анне патне килсе ҫӳретпӗр. Пилӗк мӑнукӗ Сергей, Кристина, Олеся, Лера, Семен кукашшӗпе кукамӑшне питӗ юратаҫҫӗ, вӗсемсӗр тунсӑхлаҫҫӗ. Светлана хӗрӗ ҫемйипе ялтах пурӑнать, ялти библиотекӑра ӗҫлет. Педагогика институтӗнче вырӑс чӗлхипе литература факультетне пӗтернӗ. Виҫӗ хӗрӗ пурнӑҫне медицинӑпа ҫыхӑнтарнӑ, ҫемйисемпе хулара ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Аттепе аннене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пурри-ҫуккине пӗрле пайласа, пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, килӗшӳ, юрату, телей сунатпӑр. Эсир ҫумра чухне эпир телейлӗ. Хамӑр енчен сире савӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Аттене мӑшӑрлансан 1972 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче салтака илсе каяҫҫӗ икӗ ҫула. Унтан таврӑнсан аттене Шӑхачри культура ҫуртӗнче заведующи вырӑнне ӗҫе илеҫҫӗ. Мӗн паянхи кунччен ҫак культура ҫуртӗнче ӗҫлет. Культурӑри ӗҫ стажӗ 50 ҫултан иртсе кайрӗ. Вунӑ ҫул ытла Шӑхачри шкулта музыка учителӗ те пулса ӗҫленӗ ҫав хушӑрах. Хальхи вӑхӑтра Шӑхачри культура ҫурчӗ ҫумӗнче 1975 ҫулта йӗркеленнӗ Умарина улмуҫҫи Ирҫе халӑх фольклор ансамбльне ертсе пырать. Ӗҫне кура хисеплӗ теҫҫӗ. 50 ҫул хушшинче атте тӗрлӗ наградӑсем илме тивӗҫ пулнӑ. Тав хучӗсен шучӗ те ҫук. Умарина ансамбльпе ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ. Мускаври чӑвашсен Акатуйӗнче, Мордва, Тутар республикисенче, Чулхула, Оренбург, Чӗмпӗр облаҫӗсенче тата ытти ҫӗрте те. Патӑрьел районӗнчи уявсем те Умарина ансамбль хутшӑнмасӑр иртмеҫҫӗ. Купӑсҫӑсен, баянистсен конкурсӗсенче те пӗрре кӑна мар малти вырӑна тухнӑ пирӗн атте. Ҫавӑн пекех чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале те тивӗҫ пулнӑ. Эпир аттене мӗнпур ыррине сунатпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, хӗвел пек ҫутӑ телей, иксӗлми вӑй-хал, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр. Сӗтеле ҫӑкӑр тӑвана ан татӑлтӑр, ута ҫулу такӑр пултӑр, ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑн. Эпир сана юрататпӑр, Турӑ малашне те упратӑр сана. Пул ялан хавас тӑрӑ, ан пӗлсем чир-чӗр-мӗнне, чунупа пул, ӗмӗр ҫамрӑк, телейпе пӗрле ҫӳре, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пин-пин юрӑ ян-ян юхтӑр пӗтӗм тӗнче тӑршшӗпе. Паянхи кун асра юлтӑр телекуравҫӑсем тӑрӑшнипе. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫыннӑрсене савӑнтарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Акӑ, хисеплӗ телекуравҫӑсем сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑрлӑ савӑнӑҫсӑр пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.